Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫулталӑка пӗтӗмлетсе патшалӑх чыславӗ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ ҫул умӗн республикӑри пултаруллӑ, хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлакансене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулу правительство ҫуртӗнче эрнекун пулса иртрӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнисен йышӗнче вӗрентекенсем те, ҫул ҫӗклекенсем те, тухтӑрсем те. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлеҫҫӗ пулин те вӗсене пурне те ӗҫе чунтан тата нумай ҫул тӑрӑшса пурнӑҫлани пӗрлештерет. Ирина Леонидовна – ведущий специалист в России в области хирургического лечения врожденных рефракционных нарушений у детей. Ӗҫчен ҫынна ӗҫ савать теҫҫӗ халӑхра. Людмила Данькова 35 ҫул Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Нарат Чакки ялӗнчи культура керменӗн ертӳҫинче тӑрӑшать. Людмила Геннадьевна вуннӑмӗш ҫул ял тӑрӑхӗнчи туризма аталантарассинче вӑй хурать. Культурӑна ҫӗклеме пӗччен йывӑртарах. Ҫемье те пулӑшни кирлӗ, ачасем ӑнланни пӗрне-пӗри ӑнланни кирлӗ, ял халӑх пулӑшни те кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн ҫакӑн пек, что культура вӑл пӗччен пулмасть. Ял халӑх тӑрӑшнипе, район пулӑшнипе пирӗн патна, мӗнле каламалла, 29 ҫӗршывран, ют ҫӗршывран хӑнасем килсе курнӑ. Вӗсене эпир яланах хамӑрӑн, манӑн хамӑн коллектив пур ялта. Эпир вӗсене яланах ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетпӗр. Кунта пуҫтарӑннисен паян чӑн-чӑн уяв. Республика Пуҫлӑхӗн аллинчен награда илесси кашнишӗн чылай кӗтнӗ самант. Паян кунта 53 ҫын пуҫтарӑннӑ. Кашниех Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Акӑ Лариса Ногтева республикӑри перинаталлӑ центрта тӑрӑшать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята илнишӗн ӗҫтешӗсене тав тӑвать. Пӗр ҫын пӗччен нимӗн те тӑваймасть. Пысӑк ҫитӗнӳсем хыҫӗнче чылай ҫын ӗҫне курма пулать. Манӑн педиатри службине тав сӑмахӗ калас килет. Эпӗ савӑнатӑп унта ӗҫленӗшӗн. Хамӑн ӗҫе те пысӑк шайра хак панӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ. Наградӑсене валеҫсе пӗтернӗ хыҫҫӑн сӑмах Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов илчӗ. Пурне те саламланӑ май сирӗн ӗҫӗр питӗ пӗлтерӗшлӗ те хаклӑ терӗ. Ҫавна май республикӑна малалла туртса пыракана Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден парса чысларӗ. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Савнӑ ҫынпа пӗрле чухне ӳплере те ҫӑтмах пек. Ҫак сӑнарлӑ каларӑшӑн чӑнни пур паллах. Пӗр-пӗрне юратсан кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме ҫӑмӑлрах. Ҫамрӑк ҫемьесен чи пысӑк ыйтӑвӗ – пурӑнмалли вырӑн. Тӗрӗсрех каласан, пурӑнмалли вырӑн ҫукки. Пӗрисем ҫакна хӑйсемех татса пама тӑрӑшаҫҫӗ, мехел ҫитереҫҫӗ, теприсене вара ашшӗ-амӑшӗ, тӑванӗсем пулӑшаҫҫӗ. Паллах, патшалӑх та аяккинче тӑмасть. Ҫамрӑк ҫемьесен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парас тӗлӗшпе ҫӗршывра темиҫе программа пурнӑҫа кӗрсе пырать. Вӗсемпе килӗшӳллӗн республикӑри ҫӗршер ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Ласточкинсем те кил ӑшшине ҫӗнӗ йӑвара тупрӗҫ. Ольгӑпа Александр Ласточкинсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачасем пӗчӗкрех чухне йывӑрах марччӗ. Вӗсем ӳссе пынӑҫемӗн пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пилӗккӗн пурӑнма тӑвӑртарах пулса ҫитрӗ, пӗлтерет ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ телейлӗ мӑшӑр. Виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере вӗсем ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес программӑна хутшӑнса туяннӑ. Мӗнпур хутсене пуҫтарма Шупашкарти Ленин район администрацийӗн ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Ҫапла вӗсен 995 пин тенкӗлӗх пулӑшу илме май килнӗ. Мӗнле пуҫтармалла, ӑҫта каймалла администрацире пире пӗтӗмпех кашни утӑма каласа ҫырса пачӗҫ. Ӑҫта мӗнле документ пухмалла, мӗн илсе килсе памалла, ҫитмесен шӑнкӑравласа ячӗҫ. Ҫак пек федеральный программӑсене пурин те хутшӑнмалла пултӑр. Эпир ҫак федеральный хутшӑнса икӗ ҫул хушшинче черете тӑрсан илтӗмӗр ҫав хута. И вот паянхи кун ҫак ҫӗнӗ хваттерте тӑратпӑр. Халӗ Ласточкинсем тӑрӑшсах юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пӗтереймесен те ҫитес ҫул хӑтлӑ та ирӗклӗ хваттере куҫатпӑрах теҫҫӗ. Асӑннӑ программӑна хутшӑнса Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакан 21 ҫемье кӑҫал пурӗ 19 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Халӗ ҫитес ҫул асӑннӑ программӑна хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ ҫурта кӗрекен телейлӗ ҫынсем татах пур. Татьяна Раевская корреспондентпа Александр Петров оператор Патӑрьел тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Унта тӑлӑх ҫамрӑксене тата нумай ачаллӑ ҫемьене хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Вӗр-ҫӗнӗ ҫурта Раҫҫейри патшалӑх программипе ҫӗкленӗ. Ҫак хӗллехи илемлӗ те хӗвеллӗ кун кунта пуҫтарӑннисен пурнӑҫӗнче нумайлӑха асра юлӗ. Тахҫантанпах кӗтнӗ ӗмӗчӗ вӗсен тинех пурнӑҫланчӗ. Халӗ вӗсен кашнинех хӑйӗн кӗтесӗ пур. Хӑюпа ҫыхса илемлетнӗ ҫӑра уҫҫисене илсен хваттер хуҫисем тулли кӑмӑлпах хӑйсен пӳлӗмӗсене кӑтартма васкарӗҫ. Викторовсен нумай ачаллӑ ҫемйи виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере куҫать. Вӗсем тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ку пирӗн комната пулать. Кунта сан кровать тӑрать. Кунта ломан кровать пулать ӗнтӗ. Кунта сӗтел лартатпӑр. Кунта кантӑк ҫуттипе урок тума пулать. Ҫапла хӑш тӗлте мӗн лартассине Викторовсен ачисем шутласа хунӑ ӗнтӗ. Халиччен ялти пӗчӗк пӳртре пурӑннӑскерсем район центрӗнче вырнаҫнӑ ҫутӑ та хӑтлӑ хваттершӗн тем пекех хӗпӗртенӗ. Ку хваттерпе танлаштарсассӑн пирӗн маларах условисем тӑвӑртарахчӗ, тӑвӑртарах. Ҫавӑн пек мӗншӗн тесессӗн ачасем выртакан пӳлӗмӗнче унта пир икӗ хутлӑ яруслӑ кроватьсем тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнта компьютер сӗтелли те, компьютерӗсем те, сумкисем те урӑх тумалли те ҫавӑнта. Ҫавсемпе танлаштарсан вӗсем ҫакӑн пек айӑккӑн ҫӳренӗ пулсассӑн паян вӗсем уже саркаланса утса ҫӳреме пултараҫҫӗ тесе шутласассӑнах савӑнӑҫӗ пысӑк. Викторовсен телейлӗ ҫемйипе танах тепӗр 11 тӑлӑх та паян хӑй савӑнӑҫне пытармарӗ. Елизавета Бакшаева ҫак кунччен кукамӑшӗ патӗнче пурӑннӑ. Шанчӑка ҫухатмасӑр чылай вӑхӑт ку саманта кӗтрӗмӗр тет пике. Пиччӗшӗпе кӳршӗлле пурӑнасси те савӑнтарнӑ ӑна. Ҫывӑх тӑванне те ҫак ҫуртра хваттер уйӑрса панӑ. Паянхи вӑхӑта тӑлӑх ачасем пур вӗсем 48. Кӑҫал эпир 11 ачине ӗҫе ҫакӑн пек хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пилӗк ытларах ача ҫуратнӑ ҫемьесен шучӗ 18 ӗнтӗ. Вӗсенчен пӗр ҫемьене тоже ӗнтӗ паян хӑвӑр куртӑр хваттер ключне патӑмӑр. Ку программӑна эпир тепӗр ҫул та хутшӑнса сӗре пырасшӑн. Ҫывӑх ҫулсенче ҫак ыйтӑва район территоринче татса пӑрахасшӑн ӗнтӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре кӑҫал 176 тӑлӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кун валли федераци тата республика бюджетӗнчен 162 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен министерстви те ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ ҫӗнӗ ҫул умӗн. Хӗрлӗ хӑйӑва касма унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пырса ҫитрӗ. Хушма корпуссем хута кайнипе саламланӑ май йӗрке хуралҫисене ҫӑмӑл мар та яваплӑ ӗҫре ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх сунчӗ вӑл. Шупашкарти Карл Маркс урамӗнче вырнаҫнӑ республикӑри шалти ӗҫсен министерствин ҫӗнӗ хушма ҫурчӗ чӑннипех те хӑтлӑ. Пӳлӗмсем ҫутӑ та пысӑк. Ахальтен мар полицин генерал-майорӗ Сергей Неяскин та савӑннине пытармарӗ. Йӗрке хуралӗнче чылай ҫул тӑрӑшаканскер кун пек ырлӑх полици ӗҫченӗсене тата та тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хистенине каларӗ. Сӑмах май, шалти ӗҫсен министерствин 11 хутлӑ хушма ҫурчӗн проектне тӑхӑр ҫул каялла хатӗрленӗ. Документсене йӗркене кӗртсе пӗтерсен 2014 ҫулта ҫурта тума тытӑннӑ. Объектри строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене пурнӑҫлама 204 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Ҫуртӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 6000 тӑваткал метра яхӑн. Унта музей, 175 вырӑнлӑ акт залӗ, конференцисем ирттермелли пӳлӗм, алса-кӗреш кабинечӗ вырнаҫнӑ. Министерствӑна ертсе пыракансен ӗҫ вырӑнӗсем те кунтах пулӗҫ. Ҫурт картишне йӗркене кӗртме кӑҫал республика тата хула хыснисенчен 21 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин тепӗр ҫурчӗ Дзержински урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Унӑн никӗсне тӑватӑ ҫул каялла янӑ. Ҫуртӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 10 000 тӑваткал метра яхӑн йышӑнать. Строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама 400 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Кунта наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан, ҫавӑн пекех уголовлӑ шырав управленийӗсем, унсӑр пуҫне акт, спорт тата тренажер залӗсем вырнаҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарасси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Нумай тӑрӑхра ҫак хушма пулӑшупа ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программа мӗнле пурнӑҫланнипе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Элӗк районне ҫитсе паллашрӗ. Ҫулҫӳреврен Елизавета Зайцева хыпарлать. Чӑваш Сурӑм ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пушар машини лартма гараж ҫукки чӑрмав кӳнӗ. Малтан техника хӗлле те урамрах тӑнӑ. Ҫавӑнпа та хӗрлӗ автан алхасни пирки хыпар ҫитсен машинӑна ӑшӑтса тапратса чылай вӑхӑт иртсе кайнӑ. Халӗ вара пушар машини хӑтлӑ вырӑнта. Пысӑк ӗҫе тума пуҫарулӑх укҫи пулӑшнӑ. Ҫак пожарный депо уҫни ял халӑхӗшӗн те, хуҫалӑхшӑн та, потому что хуҫалӑхӑн та строени пур, питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп. Пушар, инкек-синкек пулас. пулса тухас пулсассӑн вӑхӑтра пырса пулӑшу пама пултарать. Ялта пурӑнни шутсӑр лайӑх. Эпир шанчӑклӑ пурӑнма пултаратпӑр. Ҫак проект пин кайса пӗр миллион 700 пине. Халь пропорципе пӑхрӑмӑр та 20% халӑхран, 20% Элӗк районӗнчен, 60% республикӑран бюджетӗнчен те. Ҫав пропорципе халӑхран мӗн укҫа пуҫтарманни шутласа тупрӑмӑр эпир. Эпир халӑхран пуҫтартӑмӑр 400 тенкӗ. 400 тенкӗ. Халӑх килӗшрӗ, никам та хирӗҫ пулмарӗ. Сурӑмварри ялӗнче пурӑнакансем вара кану вырӑнӗ тӑвас тенӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынсене халалласа тахҫанах палӑк лартасшӑн пулнӑ, анчах хевте ҫитереймен. Пирӗн ял пӗчӗк, пӗчӗк ялта, ну, пирӗн куратӑр, ни клуб ҫук, ни школ ҫук, ним те ҫук, ни почта ҫук. Ну вот халь пирӗн ҫынсене кӑштах пухӑнса пӗрне-пӗри курса калаҫма ҫын пек возможность пурри питӗ аван. И тӑххӑрмӗш май кунӗнче яланах ҫынсен вот юнашар ялсене кайса ҫӳрени. Вот халь хамӑр ялта пулни питӗ аван. Ӑшӑ вӑхӑтра ватӑрах ҫынсем тухса ларма пултараҫҫӗ, канса ларма пулать, ачаллӑ ҫынсем килсе ларма пултараҫҫӗ ҫакӑнта. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта килсе ларсассӑн вӗсем яланах асра тытаҫ пуль тесе шутлатӑп. Эп, что вӑрҫӑра ҫынсам пуҫне хунӑ, но вӗсен пурин те ҫакӑнта маҫакӑшсем, кукашшӗсем вӑрҫӑна кайнӑ, вӗсене вӗсем манса ан кайччӑр. Халӑхпа вӗрсен хапха та уҫӑлать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял ҫыннисем те туйма пултараҫҫӗ. Халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла. Пирӗн республикӑра кӑҫал 97 ял тӑрӑхӗнче 104 проект пурнӑҫланӑ тесе каласа хӑварас килет. Ытларах ҫак проектсем хушшинче ӗнтӗ ҫак ЖКХ проблемисене татса парас проектсем ытларах социаллӑ культура объекчӗсене ремонт тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ халӑх. Кунта ӗнтӗ шкулсенче классем те, ача сачӗсенчи крышӑсене те тунӑ нумайӑшӗ, кабинетсен ремонт тунӑ, котельнӑйсене виҫҫӗмӗш вырӑнта пыраҫ паянхи кун пирӗн. Масарсене, ҫӑвасене те пӗринте тирпейлесси, тирпей кӗртесси, карта тытасси, ҫуртсем тӑвасси ҫак ҫӑвасем ҫинче, масарсем ҫинче. Ҫак ҫакна суйланнӑ халӑх тӑваттӑмӗш вырӑнта ҫулсем тӑвасси пырать паянхи кун. Пиллӗкмӗш ача пӑча вылямалли ҫак площадкӑсем нумай тунӑ. Ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ. Вӑл нихҫанхинчен те уҫӑрах та тӗрӗслех иртмелле. Ҫак ӗҫре общество пӗрлӗхӗсен витӗмӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Кун пирки республикӑри общество палатипе тӗп суйлав комиссийӗ ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса канашларӗҫ. 2018 ҫулхи суйлавччен вӑхӑт пур-ха, ҫапах та хатӗрленӳ ӗҫсем хӗрсех пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ларӑва уҫнӑ май Чӑваш Енри общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков ҫитес ҫулхи суйлавран ҫӗршыв пуласлӑхӗ нумай килнине палӑртрӗ. Общество палатипе тӗп суйлав комиссийӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме хут алӑ пуссах татӑлчӗҫ. Ҫывхарса килекен суйлавра общество сӑнавҫисен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Енчен те ытти ҫулсенче сасӑлав вырӑнсенчи йӗркене сӑнакансем политика партийӗсенчен е уйрӑм кандидатсенчен пулнӑ пулсан, халӗ ытларахӑшӗ общество организацийӗсенчен пулӗҫ. Ирӗклӗ сӑнавҫӑсен йышне кӗме Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ пулмалла, ҫавӑн пекех суйлав саккунне чухламалла. Анчах та депутатсемпе влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем вӗсен йышне лекме пултараймаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара суйлав кунӗнче Чӑваш Енре пин ытла сасӑламалли вырӑн ӗҫлӗ. Шупашкар троллейбусӗн шӑпи йывӑрлӑха кӗрсе ӳкни кӑҫал пӗрре мар калаҫтарчӗ. Управленин кӑткӑс лару-тӑрӑвне ҫӑмӑллатмалли меслетсене Шупашкар хулин администрацийӗнче иртнӗ ларура тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал хула бюджетӗнчен ку троллейбус управленине 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑччӗ. Транспорт карттипе усӑ курни предприятие тухӑҫа ӳстерме укҫана тӳрремӗн троллейбус управленине ярса пама май парать. Троллейбуспа усӑ куракансен транспорт карттипе 14 тенкӗ, вӑл пулмасан 18 тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Шупашкарта троллейбуспа усӑ курнӑшӑн хак раштавӑн 25-мӗшӗнчен ӳсет. Вӑл ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчи виҫене каялла таврӑнать. Уйӑхлӑх билет вара нарӑс уйӑхӗнчен 50 тенкӗ хакланса 750 тенкӗпе танлашӗ. Кун пек майпа троллейбус. Троллейбус управленийӗ электроэнергипе усӑ курнӑшӑн пухӑннӑ парӑма чакарасшӑн. Общество транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хак ку таранччен Чӑваш Енре чи пӗчӗкки пулнӑ. Халӗ вӑл Йошкар-Ола хулинчи пекех 18 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулсем пӑрлак тӑнӑран Алексей Ладыков хула хуҫалӑхӗн службисене тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне вӑхӑтра сапса тӑмалла, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Ларура Ҫӗнӗ ҫула халалланӑ уяв программине те тишкерчӗҫ. Раштавӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн 7-мӗшӗччен Хӗрлӗ тӳремре пурне те Хӗл Мучин резиденцийӗ кӗтет. Ирпе ачасем валли вӑйӑсемпе конкурссем ирттерӗҫ, каҫалапа вара аслисем валли. Раштавӑн 31-мӗшӗнче кунтах пысӑк экран ҫинче Раҫҫей Президенчӗн саламне кӑтартӗҫ. Уяв концерчӗ 23 сехетре пуҫланать. Ҫӗре яхӑн артист халӑха Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлама ҫитӗ. Ҫӗрлехи пӗр сехетре уяв салючӗ тӳпене янратӗ. Ҫак кун общество транспорчӗ 2 сехетчен ӗҫлеме палӑртнӑ. Чӑваш литературишӗн вӑл пӗтӗм чунне парса ӗҫленӗ. Унӑн хайлавӗсене 15 чӗлхене куҫарнӑ. Пьесисемпе театрта спектакльсем лартаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сӳнмеҫҫӗ, куккук ҫаплах авӑтать, пушар лаши ҫак ӗҫсене чылайӑшӗ аван пӗлет. Хисеплӗ ентешӗмӗр виҫӗ ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Унӑн ячӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Сӑмахӑмӑр чӑваш халӑх ҫыравҫи Николай Терентьев ҫинчен. Шупашкарти Ленин проспектӗнче вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Тӗлпулура манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пулчӗ. Николай Терентьев пуян та сӑнарлӑ шухӑшлавлӑ, питӗ туйӑмлӑ тата сӑмах ытарлӑхне чухлакан ҫыравҫӑ пулнӑ. Тӑван ҫӗршыва, ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине чунтан юратнӑ вӑл. Чи ҫивӗч ыйтусене ҫӗклеме тӑрӑшнӑ. Вӑл пире валли, пирӗн курсра пӗрле вӗренекенсем валли ятарласа пьеса ҫырчӗ «Пушар лаши» ятлӑ. Николай Степанов валли, Виктор Родионов валли, ман валли. Ҫав пьесӑна вара режиссер Константин Иванов лартрӗ хамӑр театрта. Ҫавӑнта выляса вара нумай ҫул хушши савӑнса пурӑнтӑмӑр. Хамӑр хулара кӑна мар, ытти хуласене те ҫитнӗ. Хусана ҫитнӗ вӑл пьесӑпа, Мускава ҫитнӗ, Самара ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та Николай Терентьев вӑл пирӗншӗн ҫут хӗвел пекех. Хисеплӗ ентешӗмӗр Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗнче кун ҫути курнӑ. Чылай ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче тӗрлӗ сӑнар калӑпланӑ вӑхӑтрах 50 ытла пьеса ҫырнӑ. Николай Терентьевичпа ял ҫыннисем кӑна мар, республикӑра пурӑнакансем те мухтанаҫҫӗ. Мӑшӑрӗ Мария Ивановна та лайӑх сӑмахсемпе ҫеҫ асӑнать. Пӗр-пӗрне хисеплесе, ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнтӑмӑр, тет вӑл. Ҫырас ӑсталӑх ашшӗнчен ачисене те куҫнӑ. Эп телейлӗ ҫын тесе шутлап-ха унпа юнашар пурнӑҫ ҫулӗпе утса тухнишӗн. Питӗ тӗлӗнмелле ӑслӑ пулнӑ. Вӗҫӗмсӗр вӗреннӗ, вӗҫӗмсӗр ӗҫленӗ. Кунӗ-ҫӗрӗн хӑйӗн тӗнчипе, хӑйӗн сӑнарӗсемпе яланах пӗрле пулнӑ вӑл. Ну, пире те хӑварман, пулӑшнӑ яланах пурнӑҫра. Хӗрӗ ҫырать ман кӑштах. Вӑл врач Петербургра. Ну, вӑл сӑвӑсем ҫырать, интернета тухкалать. Надежда Кулешова. Хисеплӗ ентешӗмӗр тӑван халӑхӑн шухӑш-кӑмӑл хӑватне тӗнче умӗнче кӑларма тӑрӑшнӑ. Асӑну хӑмине уҫма хутшӑннисем Николай Терентьевичӑн пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Ҫыравҫӑ ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулнине каларӗҫ. Тарӑн шухӑшлӑ ӗҫӗсем пурнӑҫра пулӑшса пынине палӑртрӗҫ. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ҫак кунсенче тепӗр сумлӑ ята тивӗҫрӗ. Чылай ҫул сценӑна парӑнса ӗҫленӗшӗн, театр аталанӑвӗшӗн пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ӑна Раҫҫейри «Ылтӑн маска» ятарлӑ преми пама йышӑннӑ. Чаплӑ та хисеплӗ наградӑна 1995 ҫулта пама пуҫланӑ. Кӑҫал Раҫҫейри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ ятарлӑ премие 12 ҫынна панӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш театрӗн сӳнми ҫӑлтӑрӗ Вера Кузьмина. Чӑваш Енре те, ун тулашӗнче те ҫак ҫынна палламан ҫын ҫук та пуль. Паян та вӑл 94 ҫулта пулин те спектакльсенче вылять, обществӑлла ӗҫсенче хастар хутшӑнать. Нумай пулмасть вӑл наци телекуравӗ йӗркелекен хыпарҫӑсем кӑларӑма та хутшӑнчӗ. Чӑн-чӑн артист пурнӑҫӗ вӑл шутсӑр йывӑр. Мӗншӗн тесен кашни сӑнара, кашни сӑнарӑн чунне ӑнланса, чунне ҫав сцена ҫинче кӑтартма пӗлмелле. Кашни уйрӑмӑн сӑнар. Пӗр пек мар вӗт-ха вӗсем. Пӗр енчен вӑл, паллах, питӗ паха професси. Такам пурнӑҫӗпе те пурӑнса ирттерме тивет артистӑн. Ҫавӑнпа та эп хама питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Кам кӑна пулман эпӗ. Ҫавӑнпа та. Ҫамрӑк артистсене ман питӗ сӗнес килет. Театра чунтан парса, чунтан юратса ӗҫлер. Чӑваш халӑх поэчӗ Василий Давыдов Анатри ҫуралнӑранпа часах 100 ҫул ҫитет. Юбилея халалласа республикӑра ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Тӗп хулара та ҫак кунсенче конкурссемпе куравсем, асӑну каҫӗсем иртеҫҫӗ. Хальхи истори патшалӑх архивӗнче вара ентешӗмӗрӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа кӑтартакан электронлӑ курав хатӗрленӗ. Ӑна поэтӑн юлташӗсемпе ҫывӑх тӑванӗсем, ҫыравҫӑсемпе ӑсчахсем, студентсем, ҫавӑн пекех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахаларӗ. Ваҫлей Давыдов Анатри пултарулӑхӗ иксӗлми. Кун пирки курава хутшӑннӑ кашни ҫын каларӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн пурнӑҫӗпе Геннадий ывӑлӗ паллаштарчӗ. Хӑнасен кашни ыйтӑвне туллин хуравлама тӑрӑшрӗ вӑл. Тухса калаҫакансем Ваҫлей Иванович поэзийӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ, вӑл чуна пырса тивекен лирикӑпа, халӑх ӑслӑлӑхӗпе тулнине асӑнчӗҫ. Василий Давыдов Анатрине эпӗ питӗ лайӑх астӑватӑп. Чи малтанах эпӗ ун ҫинчен хамӑн аттерен Василий Егорович Яковлев, учитель вӑл пулнӑ, поэт Василий Велвакай, акӑ унӑн аттен кӗнеки. Ҫак кӗнекере вӑл Василий Давыдов Анатие курни пирки унпа пӗрле Арапуҫӗнче пӗр вӑхӑтра вӗренни пирки ҫырса кӑтартать. Ҫакӑнта тӗлпулӑва Василий Ивановичӑн 100 ҫулне паллӑ тума килнӗ май ҫӗнӗ сӑвӑ ҫыртӑм. 100 ҫулна паллӑ тӑватпӑр, шел, хӑв ҫук паян. Сан ятна сума сӑватпӑр, сӑввусем ян-ян чыс тӑватпӑр, хисеплетпӗр, пултарулӑхна ытарса аса илетпӗр, ҫемйӳне, йӑхна тата ытти те. Май пулсан пичетлӗп, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Василий Иванович, шел, 100 ҫулне пирӗнпе пӗрле паллӑ тӑваймарӗ. Манӑн атте 102 ҫул пурӑнчӗ. Манӑн асра ӗмӗрех чӑн-чӑн улӑпла юлӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ поэтӑмӑрӑн пӗрремӗш сӑвви 1936 ҫулта «Коммунар» хаҫатра кун ҫути курнӑ. Кун хыҫҫӑн чылай сӑвӑ шӑрҫаланӑ Василий Иванович. Вӗсем 50 ытла кӗнекере пичетленнӗ. Хӑйӗн произведенийӗсенче фольклорпа анлӑ усӑ курнӑ, мирлӗ пурнӑҫа, ҫутҫанталӑк илемлӗхне ҫутатнӑ. Ачасем валли уйрӑмах нумай ҫырнӑ. Ҫав вӑхӑтрах халӑх историне, йӑли-йӗркине, литературине нумай тӗпченӗ. Ваҫлей Давыдов Анатри пӗрремӗш утӑмсем тӑвакан ҫамрӑк поэтсене те пулӑшнӑ, вӗсемпе яланах пӗр чӗлхе тупнӑ. Поэтӑн чи пысӑк ӗҫӗсенчен пӗри «Чеменпе Мерчен» поэма. Ӑна тӗрлӗ халӑх чӗлхине куҫарнӑ. Федор Васильев композитор вара хайлавпа опера ҫырнӑ. Пурӗ вара унӑн сӑввисемпе 500 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Вӗсем хӑйсен пӗлтерӗшне нихӑҫан та ҫухатмӗҫ. Нумай композиторпа туслӑ пулмалла вӑл. Но ытларах вӑл мӗнпе Герман Лебедевпа туслӑ пулнӑ. Ҫынпа калаҫма пӗлетчӗ, хутшӑнма пӗлет, хисеплеме пӗлет ҫынсен. Но йӗксӗксене юратмастчӗ. Ваҫлей Давыдов Анатри пултаруллӑ сӑвӑҫ кӑна мар, прозаик, публицист, юмахҫӑ, куҫаруҫӑ та. Унӑн ятне тӗрлӗ кӗнеке-энциклопедие кӗртнӗ, литература аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн сахал мар награда парса чысланӑ. Тӑван ҫӗршывшӑн чунне парса ӗҫленӗ поэта республикӑра яланах чи ӑшӑ туйӑмпа чун-чӗререн тав туса аса илеҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх чӗринче упранӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов. Тӗп хулари Василий Чапаев ячӗллӗ музее ҫӗнӗ сӑн кӗртме пуҫларӗҫ. Ҫак кунсенче унта Чапаев музейне ҫӗнетер проектпа килӗшӳллӗн пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче тата граждан вӑрҫинчи техникӑпа паллаштарчӗҫ. Проект Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫланать. Ку палӑртнӑ пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ кӑна-ха. Музее ҫӗнетес тапхӑр 2021 ҫулчченех пырӗ. Василий Чапаев Чӑваш Енрен тухнӑ паттӑр ҫар пуҫӗ. Унӑн ячӗ харсӑрлӑх, сатурлӑх тата хӑюлӑх тенипе пӗр килет. Шупашкарти Чапаев музейӗ вара Чӑваш Ен ҫыннисемшӗн те республикӑна килекен пиншер хӑнашӑн та чи паллӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑрать. Кунта илсе килсе вырнаҫтарнӑ ҫӗнӗ экспонатсем те музее малалла аталанма май параҫҫӗ. Акӑ Изотов Раскини иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ӑсталанӑ броневик автомобиль. Кун пекки тӗнчипе те урӑх ҫук. Ӑна пурӗ те пӗрре кӑна тунӑ иккен. Ҫак танксене пемелли тупӑ вара тӗрлӗ кинофильмсенче ӳкерӗннӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пухӑннисем кино ҫӑлтӑрӗ теҫҫӗ. Кунтах пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнчи Раҫҫей ҫар салтакӗн тумӗпе паллашма пулать. Германипе Австро-Венгри салтакӗсен ҫуллахи ҫар тумне те кӑтартса панӑ. Вӗсем пурте 1914 ҫулхи тӗслӗхсем. Планпа килӗшӳллӗн малалла музей ҫуртне тата Василий Чапаев ҫуралса ӳснӗ пӳртне реконструкци тумалла. Ял тӑрӑхӗнчи культура керменӗ ҫынсем пухӑнмалли, савӑнмалли вырӑн. Республикӑра пурнӑҫланакан программӑсем пулӑшнипе ялти клубсене юхӑнма памаҫҫӗ. Кӑҫал юсанӑ тата ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ виҫӗ культура ҫуртне Дина Кустова корреспондент ҫитсе килчӗ. Тӑвай районӗнчи Чутейре пурӑнакансем валли Ҫӗнӗ ҫул парни. Ял-йыш кӗтекен ҫӗнӗ культура ҫурчӗ ҫак эрнере уҫӑлмалла. Ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Тата 106 вырӑнлӑ кермене ҫӗнӗ оборудовани илсе килмелле, пукансем вырнаҫтармалла, шалти ӗҫсене вӗҫлемелле. Виҫӗ уйӑхра туса лартнӑ ҫурт ҫутӑ та илемлӗ пулса тухнӑ. Кунта библиотека вырнаҫать и пӑртак кабинетсем пӑхса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, кружковый унта. Ну, тӗрлӗ вӑйӑсем выляма темелле. Ял халӑхӗ чӑннипех те питӗ кӗтет, килеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, интересленеҫҫӗ. Хӑйсем те савӑнса тӑраҫҫӗ ҫакӑн пек кӗске вӑхӑт хушшинче ҫакӑн пек хитре ҫурт туса панӑшӑн, пире культура керменӗ туса панӑшӑн. Пуринчен ытларах культура керменне туса пӗтерессе ял-йыш кӗтет. Вӗсем кашни кунах ӗҫ мӗнле пынипе интересленеҫҫӗ. Тӑтӑшах кӗрсе тухса киленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ культура керменӗ уҫӑлнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн вуншар ҫул хушши культура ҫурчӗ пулман. Унта авариллӗ ситуаци пулнӑ пирки эпир концертсене те, тӗрлӗ конкурссене те, кружоксене те лайӑххӑн ирттереймен. Ҫӗнӗ клуб уҫӑлнӑ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта час-часах артистсем килессе шанатпӑр. Хамӑр ялти ҫынсене валли ҫӗнӗ кружоксем уҫӑласса шанатпӑр. Кӑҫал ҫеҫ ҫак ҫуртра шкул ҫумӗнчи мастерской пулнӑ тесен никам та ӗненмӗ. Халӗ вара кунта Канаш районӗнчи Анаткас Кипеч ялӗн клубӗ. Ҫынсем хӑйсем пуҫаруллӑ пулни те ӗҫе хӑвӑртлатма пулӑшнӑ. Ял халӑхӗ тӑкаксен пӗчӗк пайне хӑй шучӗпе саплаштарнӑ. Акӑ 100 ытла ҫын йышӑнма пултаракан ҫурт хатӗр. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пӗтӗмлетнӗ уява ҫӗнӗ ҫурта уҫнӑ май ирттернӗ. Малтан клуб пирӗн кивӗччӗ, ҫынсем мӗнле калас, клуба кӗме те хӑратпӑр тесе мӗн тӑватчӗҫ, ишӗлет мӗн тӑвать тесе. Ҫак ҫӗнӗ клуба мӗнле хута ятӑмӑр, ҫын питӗ нихҫан тухман ҫынсем клуба туха пуҫларӗҫ. Кӗнеке вулама юратакансем вара кунтан тухма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене пуян библиотека илӗртет. Халь пирӗн ҫак клубра нумаях пулмасть Мерчен ушкӑн уҫрӑмӑр. Амӑшӗсен кунӗ ятне ячӗпеле питӗ шкул ачисемпе пӗрле чаплӑ концерт туса ирттертӗмӗр. Ял халӑхне питӗ килӗшрӗ. Тата пирӗн ҫак клубрах каҫхи улах кружок ӗҫлет. Унта тӗрлӗрен япаласем ҫыхма вӗрентеҫҫӗ. Акӑ Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка ялӗнчи Ҫеҫпӗл ансамбль ҫӗнӗ концерт программи хатӗрлет. Иртнӗ ҫул кунта культура ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Ҫӗрпӳсем ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна хутшӑнса мала тухнӑ. 13 миллион ҫӗнсе илсе пысӑк та хӑтлӑ кермен ҫӗкленӗ. Кӑҫал ҫурта ҫӗнӗ оборудованипе те тивӗҫтернӗ. Пирӗн те питӗ ҫакӑнта музыкальный аппаратурӑсем илсе пачӗҫ. Мӗн кӑна илсе тултармарӑмӑр эпир унпала. Купӑсне те илтӗмӗр, баянне те илтӗмӗр, гитари те пур пирӗн, тем те пур. Музыкӑна ҫутатакансем, ялтӑртаттараканнисем тем те пур. Шкул юнашарах пулнипе ачасем тӳрех клуба шашка-шахматла выляма, ал ӗҫӗпе аппаланма килеҫҫӗ. Кам тӗрлеме, кам ҫыхма маттур. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май халӗ ачасем чӑрӑш ҫине ҫакмалли теттесем тӑваҫҫӗ. Ал ӗҫӗ – чун киленӗҫӗ. Ял-хулара пурӑнакан хӗрарӑмсем ӗҫе ҫӳренипе тата ача-пӑча ҫитӗнтернипе пӗрлех хӑйсем валли те вӑхӑт тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Пушӑ самантпа усӑ курса тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ, авалхи наци ҫи-пуҫне ӑсталаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсемпе Шупашкарти чӑваш тӗррин музейӗнче паллашма май пур. Эпир унта ҫитсе куртӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш тӗрри илемлӗ те чаплӑ. Хӑйӗн асамлӑхӗпе кашни ҫынна илӗртме пултарать вӑл. Тӗрӗ пӗлтерӗшне уҫса парас тата илемлӗхне упраса хӑварас тесе алӑ ӑстисем сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн халӑх мӗн авалтан тӗрӗҫсемпе пуян пулнӑ. Ӑстасем тӑрӑшнипе чӑваш эрешӗ ҫулсерен аталанса пырать. Пир-авӑр тӗртекенсем пурри уйрӑмах савӑнтарать. Вӗсем хӑйсен ӗмӗрӗнче темӗн тӗрлӗ эреш курма ӗлкӗрнӗ. Чӑвашлӑх хӑтлӑхне, унӑн культурине упраса хӑварасси, ачамӑрсене аслӑ ӑрусем хывнӑ анлӑ ҫулпа утма вӗрентесси хамӑртан килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Сӑмахран, ҫак костюмсене илсен кунта акӑ хӑй кӗпи, аха вӗт-ха. Ҫакӑн пекех кунта ӗнтӗ яркӑчӗ, ҫакӑн пекех кунта саппунӗ, кунта ӗнтӗ вот косынка ҫине тутри, аха вӗт-ха. Апла пулсан кунта пӗтӗмпе пур. Чӑннипех те йӑлтах йӑли-йӗркисене пӗлсе, вӗренсе, йӑли-йӗркисемпе паллашса пӗтӗмпе усӑ курса тӗрленӗ. Чӑннипех те пӗрремӗш вырӑн. йышӑнма пултарнӑ костюм тесе калас килет манӑн. Камӑн ҫырхалӑ? Ку пирӗн Галина Николаевна Федорова тетпӗр. Шупашкарта пирӗн клуб пур, пӗртен-пӗр клуб вӑл. Чӑваш тӗррине вӗрентекен клуб. Унта ачи-пӑчисем те ҫӳреҫҫӗ, аслисем те ҫӳреҫҫӗ. Тӗрӗ тӗнчи ятлӑ клуб пур. Вӑл пирӗн Сеспель ҫумӗнче, Сеспель библиотеки ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Унта хуть те кам та ҫӳреме пултараҫҫӗ, вӗренме пултараҫҫӗ. Наци ҫи-пуҫӗпе йӑли-йӗркине упрама, халӑх культурин илемне туйма кашниех пултарать. Ҫакна наци тумӗ паянхи тӗнчере ятпа йӗркеленӗ конкурс та ҫирӗплетет. Чӑваш Енре тата унӑн тулашӗнче пурӑнакан ӑстасем 100 ытла ӗҫ тӑратнӑ унта. Чи лайӑххисемпе паллаштарас тӗллевпе Чӑваш тӗррин музейӗнче ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Пирӗн республикӑра мӗнле халӑхсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавсене ҫакӑнта хутшӑнтарас тесе, явӑҫтарас тесе, йӑла-йӗркесене тытса пырса, ҫӗлетнӗ костюмсене кӑтартса тесе паянхи кунта кунпа мӗнле костюмсем пур, мӗн тӑхӑнатпӑр, мӗнле пурӑнатпӑр эпир, аха вӗт-ха, мӗнле халӑхсем пурӑнаҫҫӗ, мӗнле вӗсем активлӑ, туслӑ пурӑнаҫҫӗ, ҫавна кӑтартас тесе ҫак курава эпир йӗркелерӗмӗр те пуль. Но куравне кӗртиччен эпир ӗнтӗ конкурс ирттертӗмӗр. Куравра чӑваш, вырӑс, мари тата тутар наци ҫи-пуҫӗ вырӑн тупнӑ. Кашниех вӑрттӑнлӑхпа илӗртет. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ халӑхӑн историйӗпе паллаштарать. Кӑмӑл тӑвакансем ылтӑн пурлӑхпа ҫитес ҫулхи кӑрлач вӗҫӗчченех паллашма пултараҫҫӗ. Ӗҫсем шкул ачисем валли те, вырӑнти халӑх валли те, ҫавӑн пекех туристсене те интереслӗ пуласси иккӗлентермест. Мӗншӗн тесен ҫак эрешсенче чӑваш халӑхӗн иртнӗ кун-ҫулӗ те, паянхи пурнӑҫӗ те шӑрҫаланнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекен студентсем Мускавра иртекен Еврази шайӗнчи мода конкурсӗнче мала тухма пултарнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе тата вӗсен ӑсталӑх меслечӗсемпе пирӗн ҫамрӑк корреспондент Алена Алексеева паллаштарать. 21-мӗш ӗмӗртен патшапа императорсен тапхӑрне. Хаклӑ йышши чулсем, капӑрлӑхсем, тӗлӗнмелли пирсем. Ҫак илемлӗ те капӑр тумтирсене Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекен студентсем хӑйсен аллисемпе ҫӗленӗ. Кӑҫал вара вӗсем мӗнле кӑна подиум ҫинче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартман. Этно-эрарта ятлӑ конкурсра тӗрлӗ наци тумтирӗсене ҫӗнӗ модӑпа ҫӗлес енпе ҫамрӑк дизайнерсем ӑмӑртаҫҫӗ. Кӑҫал кунта сакӑр номинаци пулчӗ. Чи лайӑх славян тумтирӗ номинацире ӳнер училищинче вӗренекенсен тӑваттӑмӗш курс ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫамрӑксем ҫӗнтернӗ коллекци ячӗ «Раҫҫей чунӗ». Ӑна вӗсем пӗр уйӑх хушши пуҫ ҫӗклемесӗр ӑсталанӑ. Если говорить об успехе, то Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ ҫинчен каласан, эпир кашни коллекцине чуна парса ҫӗлеме тӑрӑшатпӑр. Хамӑр укҫана пӗтерни, нумай вӑхӑт ирттерни пирӗншӗн темех мар. Эпир кӑмӑлпа ӗҫлетпӗр. Курма килекенсем те, жюри те ҫакна аван туять. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем конкурс валли Раҫҫей патшисен 15-мӗш ӗмӗрти тумтирне ҫӗленӗ. Ҫавна валли вӗсен историллӗ сӑнарсене питех те нумай пӑхса тухма тивнӗ. Кашнин хӑйне евӗр кӑмӑллӑ тата сӑнлӑ ҫын тупмалла пулнӑ. Тӗслӗхрен, Настя Щетинина Софья Палеолог сӑнарне суйласа илнӗ. Кӑҫал ку ҫамрӑксем ӳнер училищине пӗтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрле ӑсталанӑ коллекци тӑваттӑмӗш курсра вӗренекенсемшӗн юлашки. Анчах та студентсем хӑйсен ҫӗнтерӗвӗсене ҫамрӑк йӑх малалла тӑсасса шанаҫҫӗ. Ҫитес ҫул Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен, волонтерсен ҫулталӑкӗ. Ҫамрӑксен йышӗнче те таврари ҫынсемшӗн тӑрӑшакан чылай. Вӗсем ыттисене йывӑр лару-тӑрура пулӑшаҫҫӗ, хӑрушлӑхран е вилӗмрен те ҫӑлма хатӗр. Патшалӑх кун пек хастарсене хавхалантарма тӑрӑшать. Шупашкарти ҫамрӑк тухтӑрӑн Екатерина Васильеван Чӑваш Енри юн донорӗсем проекчӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Унпа Анастасия Алангина паллаштарать. Екатерина Васильева аслӑ шкул саккинченех юн парас ӗҫпе кӑсӑкланать. Халӗ вӑл Шупашкарти клиника центрӗнче терапевтра тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах ординатурӑра пӗлӳ пухать. Чӑваш Енри юн донорӗсем проектпа аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан вӗренӳ заведенийӗсен ҫамрӑкӗсене ырӑ ӗҫ тума ытларах явӑҫтарасшӑн вӑл. Ҫавна май 2018 ҫулта юн паракан кунӗсем, пӗлӳ шайне ӳстерекен лекцисем, экскурсисем ирттересшӗн хӗр. Кун пирки вӑл наци библиотекине ҫавра сӗтеле килнӗ студентсене каласа пачӗ. Унсӑрӑн пуҫне тӗрлӗ видеороликсем хатӗрлесшӗн эпир донорсене вӗрентмешкӗн мӗн тума кирлӗ, ҫак донорство мӗнле хатӗрленмелле, камӑн пама юрать юн, камӑн пама юрамасть. Питӗ тӗплӗн каласа парасшӑн, мӗншӗн тесессӗн донорӑн питӗ ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Чӑваш Енре юн паракансен станцине кӑҫал 12 пин ытла ҫын килнӗ. Донорсем йышӗнче ытларах 35-40 ҫулхисем. Пӗр хут килсе курнисем тӑтӑшах ҫӳреме тытӑнаҫҫӗ. Кашнинчех малтан пӳрнерен юн парса тӗрӗслев тухмалла, унтан тухтӑрпа калаҫмалла. Пирӗн республикӑри юн паракан станци чи малтанах йывӑр аварисенчи йывӑр аварисене лекнӗ ҫынсене пулӑшать, больницӑри йывӑр чирсемпе чирлекен ҫынсене. Донорсем юн пани вӗсемшӗн питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн сывлӑх сипленет. Эпир кунта вӗсене тӗрлӗ чир-чӗрсенчен анализ илетпӗр. Ҫав анализсене вӗсем пӗрмаях контролировать туса тӑма пултараҫҫӗ. 2018 ҫула Владимир Путин ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсен ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернине Чӑваш Ен волонтерӗсем хӑпартланса йышӑнчӗҫ. Ӗҫлемелли чӑннипех те пайтах. Пирӗншӗн ку вӑл питӗ хаваслӑ пулӑм. Волонтерсем чӑннипех те вӑл уҫӑ кӑмӑллӑ, ырӑ чӗреллӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӗсене палӑртнӑ ҫулталӑк ӗнтӗ вӑл вӗсемшӗн те питӗ савӑнӑҫлӑ пулӗ. 2018 ҫул пирӗн волонтерсем валли те вӑл питӗ паллӑ ҫул пулӗ. Ҫакӑнта пирӗн питӗ пысӑк плансем. Пӗрремӗшӗ вӑл ӗнтӗ футбол чемпионатне ирттересси. Кунта эпир хулара та тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулса пулӗҫ пирӗн. Унсӑр пуҫне эпир тепӗр ҫул пирӗн Шупашкар хулин пилӗкҫыраллӑ ҫулне хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Волонтерсен йышне ҫамрӑксем кӑна мар, аслӑ ҫулсенчи пурнӑҫ тути-масине самай астивнӗ кинемисем те кӗме пултараҫҫӗ. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрта ҫакна аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Унта иртнӗ ҫул «Экспресс кинеми» проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Калӑпӑр, нумай ача амӑшӗн аптекӑна, лавккана е пасара тухса кӗмелле. Тӗпренчӗкӗсене вара никампа та хӑварма май ҫук. Ҫак йывӑр ларура вӑхӑтлӑха киле пӗр-пӗр асанне кукамая чӗнсе илме пулать. Тӗп хулари халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центр ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проекта ҫынсем питӗ ыйтнипе йӗркеленӗ. Кунта час-часах ачасем пӗччен пӑхакан аннесем, чылай ачаллӑ ҫемьесем пулӑшу ыйтма килнӗ. Хӑшӗ-пӗрин ӗҫре юлма тивет е пӗр-пӗр ҫӗре кайса килмелле. Ачасене вара кампа хӑвармалла? Асанне-кукамайсем пулӑшма хатӗр. Паян килте пӗччен ларакан кинемисем те чылай. Ҫавӑнпа центр ӗҫченӗсем вӗсене пулӑшу кирлӗ ҫемьесемпе паллаштарма шут тытнӑ. Проектра пирӗн нумай ачаллӑ ҫемьесем, инвалид ачасем пур ҫемьесем хутшӑнаҫҫӗ, студент ҫемйисем, вунсаккӑра тултарайман ҫемьера мамӑсем пуррисем, ачасем ӗнтӗ ҫавсене пӗр ытларах ӗҫлетпӗр. Ҫак проекта ҫырнӑ чухне пирӗн ытларах ӗнтӗ эпир хамӑр опытран илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑнах та центрта тӗрлӗрен ҫемьесем ӗҫлетпӗр эпир. Паянхи куна пирӗн 21 кукамай, экспресс кукамай, 25 семьяна мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ, пулӑшатпӑр темелле. Кашни кинемее ҫемьене лекеймест. Малтан центрта ятарлӑ занятисене ҫӳремелле. Асанне-кукамайсем психологсемпе калаҫаҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Кайран ватӑсене ҫемьесемпе паллаштараҫҫӗ. Ачасем кам патне туртӑнаҫҫӗ, ҫавна хӑвараҫҫӗ. Центра килекен кашни ватӑ вара ачапа мӗнле пӗр чӗлхе тупмаллине лайӑх пӗлет. Эп шкулта ӗҫленӗ учитель пулса. 45 ҫул ман педагогический стаж. Эп пенсие тухсан та ман чун ыратать, ачасем патнех туртӑнать. Ҫавӑнпа та эп шутларӑм, ҫакӑнта килсен хамӑн кӑмӑла малалла ачасемпе ҫыхӑнтарма пулать. Ачасене пулӑшса, ачасем интересно, вӗсемпе ташлама, юрлама, кӗнекесем вулама. Ытларах ачасем халь мӗн тӑваҫҫӗ? Интересоваться тӑваҫҫӗ лепкӑпа, рисованипе. Эп тӑрӑшап пулӑшма. Чӑнах та, проект питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайнӑ. Халӗ вара центрта пушӑ вӑхӑтра хайларакан ыттисене йывӑр вӑхӑтра пулӑшма хатӗр кинемейсене кӗтеҫҫӗ. Ачасемпе ларнӑшӑн укҫа памаҫҫӗ пулин те, ун вырӑнне вара савӑк кӑмӑл-туйӑм, интереслӗ вӑйӑсем, юрӑ-ташӑ, ырӑ кулӑ парнелеме хатӗр. Спортпа туслӑ ҫын вӑйлӑ та хӑюллӑ. Унӑн шухӑш-кӑмӑлӗ ҫирӗп, вӑл пӗтӗм йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пултарать. Ҫакна чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ мелпе кӗрешекенсен ӑмӑртӑвӗ ҫирӗплетет. Кӑҫалхипе 13-мӗш хут иртекен спорт уявне 16 регионта пурӑнакан 130 спортсмен тупӑшма кӑмӑл турӗ. Вӗсем медальсен сакӑр комплектне ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Ӑмӑрту ҫулсерен сумлӑ хӑнасене пӗр ҫӗре пухать. Хальхинче те Чӑваш Ен Раҫҫей Геройӗсене, ҫӗршывӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗсене тата ҫар ветеранӗсене йышӑнчӗ. Спорт уявӗпе спортсменсене чи малтанах авиацин генерал-лейтенанчӗ Николай Гаврилов саламларӗ. Спортра кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та малтисен ретӗнче пулма сӗнчӗ вӑл. Чи вӑйлисен йышне кӗме ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран летчик пулма ӗмӗтленнӗскер шкул пӗтерсенех Сызраньти авиаци училищине вӗренме кӗнӗ. Диплом илсен офицер-пограничниксен ҫарӗнче службӑра тӑнӑ. Афганистанра вӑрҫӑ пуҫлансан ыттисемпе танах унта хутшӑннӑ. Кун хыҫҫӑн ӑна Туркестан чиккине янӑ. Унта ентешӗмӗр вертолет полкне ертсе пынӑ. Унсӑр пуҫне Ҫурҫӗр Кавказри ҫар операцийӗсене те пӗрре мар хутшӑннӑ вӑл. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн 2002-мӗш ҫулта ӑна Раҫҫей Геройӗ хисеплӗ ят панӑ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ чӑваш ҫӗрӗнче ҫакӑн пек вӑйлӑ соревновани иртнӗшӗн. Пирӗн чӑваш ҫӗрне пӗтӗм ҫӗршывран чи вӑйлӑ ачасем килеҫҫӗ. Кам ҫак ковер ҫинче пӗрремӗш вырӑн илтет, иртет, илет, вӑл мастер спорта пулса тӑрать. Спортсменсем икӗ кун медальсен сакӑр комплектне ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ кӗрешӳҫӗсемпе танах кавир ҫине чӑваш каччисем те тухрӗҫ. Вӗсем виҫӗ кӗмӗл тата тӑватӑ бронза медале тивӗҫрӗҫ. Раштав уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Раҫҫей хоккейӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 71 ҫул каялла Мускавра ҫӗршывӑн пӗрремӗш хоккей чемпионачӗ иртнӗ. Ҫак паллӑ куна халалласа Шупашкарти тӑххӑрмӗш тата 24-мӗш ача садне ҫӳрекенсем те алла хоккей патакки тытса пӑр ҫине тухрӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчи хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмре шӑв-шав тӑрать. Ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенӗсем шӑпӑрланӗсене коньки тӑхӑнма пулӑшаҫҫӗ. Тепӗр хутчен вӑйӑ йӗркисене аса илтереҫҫӗ. Акӑ кӗтнӗ самант та ҫитрӗ. Чылайӑшӗшӗн ҫак пысӑк тупӑшу пӗрремӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та пӑр ҫине хӑшӗ-пӗри шикленерех тухать. Кунта вара кашнине хӑйӗн тивӗҫӗ пур. Пӗри хапха сыхлать, тепри клюшка тытса шайба хӑвалать, хӑй командине мала кӑларма ӑнтӑлать. Ҫак мастер-класа ирттерни вӑл ачасене хоккей хоккея юратма пулӑшать, хоккеистӑн тумтирне паллама пулӑшать. Ашшӗ-амӑшӗсем ачасем кунта килнӗшӗн питӗ хӗпӗртерӗҫ. Ачасем те ҫакӑнта Ҫакӑнта килме питӗ хавас пулчӗҫ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш ача садне ҫӳрекен пӗчӗк хоккеист Вася Муленков пуҫласа коньки ҫине ҫулталӑк каялла тӑнӑ. Ҫавӑнпа та пӑр ҫинче хӑйне паттӑр пекех туять. Хоккей патакки тытмасӑр пӗр кун та иртмест унӑн. Спортӑн ҫак тӗсне чунтан юрататӑп тет вӑл. Ӳссен каччӑ паллӑ хоккеист пулма ӗмӗтленет. Вӑйӑ хӗрӳ иртесси тӳрех паллӑ пулчӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри хирӗҫле хапхана шайба ҫапса кӗртрӗ. Арҫын ачасемпе танах хӗр пӗрчисем те клюшкӑпа ӗҫлеме пӗлнине кӑтартрӗҫ. Тупӑшу вӗҫленнӗ хыҫҫӑн командӑсем тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Мускаври Кремле Раҫҫей кашни кӗтесӗнчен ӑста юрлакан ачасем пуҫтаранни йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Пурте пӗрле вӗсем пысӑк пин сасӑллӑ Раҫҫейри ачасен хорне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ачасем тӑваттӑмӗш хут Кремле пухӑнаҫҫӗ. Хӗллехи юмах концерта кашни регионтан унта ӑста юрлакансене пуҫтараҫҫӗ. Чӑваш Енрен Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче вӗренекенсем хутшӑнӗҫ. Халӗ ачасем кашни пушӑ вӑхӑта репетицисенче ирттереҫҫӗ. Соловушка ушкӑнран хальлӗхе сакӑр ача ҫеҫ суйласа илнӗ-ха. Тепӗр иккӗшне тӗрлӗ районсенчен илсе килмелле. Ачасене инҫе ҫула илсе каякан Соловушки хорӗн илемлӗх ертӳҫи Александра Васильева пысӑк ушкӑнра юрламалли вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать, тӗрӗс сасӑ кӑларма вӗрентет. Ҫак ачасем Сочире Олимп вӑййисем вӗҫленнӗ ҫӗрте пӗлтӗрхи Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ пысӑк уявсенче концертсенче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ. Пирӗн икӗ ҫамрӑк ентешӗмӗр Раҫҫейри ачасен хорӗн солисчӗсем те пулса тӑнӑ. Сурхури уявӗнче савӑнас килет-и? Конькипе йӗлтӗр сырса пурте пӗрле ярӑнас тетӗр-и? Апла пулсан ҫул ҫӳреве тухма васкӑр. Канмалли кунсенче никама та кичем пулмӗ. Кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшӗччен кунсеренех пысӑк уявсем иртеҫҫӗ. Тӗплӗнрех малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑ уяв кунӗсем кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче ҫӗнӗрен пуҫланаҫҫӗ. Хӑнасене ҫак кун Сӗнтӗрвӑрри районӗ кӗтсе илӗ. Унта кашниех теттесемпе асӑнмалӑх парнесем хатӗрлеме пултарӗ. Конькипе ярӑнас тетӗр пулсан Шупашкар районне васкӑр. Кӳкеҫре кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче чӑн-чӑн спорт уявӗ иртет. Юртан ӑсталанӑ кӳлепесемпе киленес текенсене малалла Ҫӗнӗ Шупашкар йышӑнать. Сурхури вӑрттӑнлӑхӗсене Муркаш районӗ уҫса парать. Ҫул ҫӳрев кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче Улатӑр хулинче Раштав уявӗпе вӗҫленет. Алла тӗремӗшӗн каяс терӗмӗр ҫиччӗмӗшӗн варте, кӑрлач уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче, мӗншӗн тесен ҫак кун пӗтӗм хресченсем ирттерӗҫ хӑйсен пысӑк праздникне. Христос ҫуралнӑ кунне ҫавӑнпа та халӑхшӑн та шутларӑмӑр пысӑк интерес пулать. Ҫитмен те пирӗн Шупашкартан пулать кашни кунах автобус. Ҫапла районсемпе хуласене кунсерен Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремрен автобус ҫул тытать. Ҫавӑнпа та мӗнле ҫитесси пирки иккӗленмелле мар. Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра вара паян тесен паян тем тӗрлӗ киленӗҫ тупма пулать. Кунта кӑҫал республикӑри чи пысӑк пӑр лапамӗ пулӗ. Унта чӑн-чӑн асамлӑх тӗнчи хуҫаланать. Шупашкар 500 ҫул паркра вырнаҫнӑ пин-пин ҫутӑпа ялтӑртатакан урапа евӗр пысӑк аттракцион таҫтанах куҫа илӗртет. Иртен-ҫӳрене ҫывӑхарах асамлӑх тӗнчине пырса курма йыхравлать. Ҫавӑнпа та кунта час-часах пӗчӗккисемпе танах ҫулланнӑ ҫынсене те курма пулать. Урапапа юнашар вырнаҫнӑ сукмакпа пӗр-икӗ утӑм тусанах Амазони паркӗн илемӗ курӑнса каять. Ҫутатакан хатӗрсем вырнаҫтарнӑран вӑл йӑлтӑртатса ҫеҫ тӑрать. Ырантан пуҫласа вара Хӗл Мучи патне хӑнана кӗрсе тухма пулать. Кунтах Чӑваш Енри чи пысӑк пӑр катокӗ вырнаҫнӑ. Халӗ шӑпах юлашки хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, яка пӑрлӑ вырӑнсем кунта иккӗ, ҫавӑнпа пӗчӗккисемне те пӑр ҫинче пӗрремӗш утӑмсем тума меллӗ пулать. Конькипе чунканиччен ярӑннипе танах йӗлтӗр сырса та хӗл илемӗпе киленме май пур. Хырӑм хыртӑрне кайсан вара тӗрлӗ халӑх апатне тутанса пӑхма вӑхӑт. Вӗри чей ӗҫсе ӑшӑннӑ хыҫҫӑн чӑрӑш тавра пысӑк ункӑ туса вӑйӑпа уяв картине тӑма сӗнӗҫ. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫула уҫӑ сывлӑшра кӗтсе илес текенсем валли те Амазони паркӗ кӑсӑклӑ уяв программи хатӗрленӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпир сире ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Тепре куриччен чипер юлӑр.